Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohot dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu, di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adoraksota paradi hatan itu hatta jumulu mahita martangyang. Asini roha madi hamu dohot dame siat debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabe jamita di partangyangata nalaos epistel di minggu pa-23 hodung Trinitatis ima minggu ujung tahun parhuriaon nalaos parningotan diaka naung modding tanggal 27 November 2025. Hatan itu hata natar surat di buku panurirang sepanya bidusada ayat sada rodi ayat pitu hujahama dihita songonoma didok hatani itu hata oma hatani jahuba narotu si sepanya anak nisi Husi ima anak nisi Gedalia ima anak nisi Amaria ima anak nisi Hiskia uju diaka ari nisi Josia anak nisi Ammon Raja sian Juda. Rasi ponokuma saluhut sian sisi ni tanuon ninna Jahoba. Rasi ponokuma jolma dohot pinahan. Rasi ponokuma pidong akan martonga-tonga langit dohot deke akan di bagasan laut. Aka jolma parjahat rap dohot sibahen gasip. Ahu matongon manyapon aka jolmai sian sisi ni tanuon ninna Jahoba. Patol-tolokuma tangaku tu atas ni Juda dohot tu atas ni saluhut pangisi ni Jerusalem jala siaponoku sian ingananon pasi-pasi ni Baal goar ni aka pangaruding rap dohot aka malim rodi halak aka namar sobatu parangan di langit di atas ni aka tarup aka namar singgang huhut marmangmang tu Jahoba huhut marmangmang tu Malkom. Dohot akan namar balik siya Jahoba akan aso mangalului Jahoba jaladang marpanukunan tu ibana. Hohom mahamu maradopon Tuhan Jahoba ajonok nama ari ni Jahoba. Ay nunga dipadiri Jahoba sada pilihan si potongon nunga diparbadiai halak na pinionai. Ima hatani tu hatta. Di hamuak kadongan saha porsiaon tardok korasdo singot-singot na pinasaha ni panurirang sepanyaon tu bangsoi tajom tanpa basa-basi rupani jala tanpa kompromi rasip ponoku ninna di bibiltai rasip ponoku masaluhut sian sisi na tanaon ninna Jahoba molo di hata Indonesia didok aku akan menyapu bersih segala-galanya dari atas muka bumi. Jadi molo didok di siakamang dohot tamuinang saluhut berarti sudena baik jolma bahkan aka pahapahanan aka pinahan. Idu asa molo tabigin akiningan siatur puki dohot doa kapidong na martonga-tonga langit dohot aka deke na di laut rasiponon ni Jahoba. Alai molo didok disi saluhut rasiponon na manatita marnida rupani. Dada marlakui tuaka nasatia jala nasai burju mangului tu hatai. Jadi hata saluhut nanidok nai ima marlaku tuaka si ulah hajahaton dohot tuaka jolma naso uduk be tutu hatai. Molo di konteks son waing didok rupani mungkin aka bangsoi sebahagia bangsoi naung olo marsob batu Baal jala na mangului aka dewa-dewi na diperdapata di inganani satiki akaido ido asa didok disi aka jolma parjahat aka sibahen gasip pasi-pasi ni Baal guarni aka pangaruding rap dohot aka malim para imam berhala maksudna akan namar sob batu parangat di langit
Akan marmangmang tu Jehovah, huhut marmangmang tu Malcolm. Bersumpah setia kepada Tuhan, tetapi di waktu yang bersamaan juga dia bersumpah demi Dewa Malcolm. Jadi Dewa Malcolmon ima dewa nasional ne bangsa Amon. Jadi terberita do dewa on jala molo laho mano badewa didok bah jolma do dipelehon danak jala dibae mai di bagasan api. Jadi nga sampai songoni rupani jorbuk ni pangalaho ni jolmai hati hai. Idu asa songoni rupani tajomna didok jahuba rasi ponok kunama aka jolma saluhut na. Bahwa lanitu tu bahasa sahat tu pidong, bahasa sahat tu deke dan apa labinoto. Na dohot no nasida nuaing marsoba yesui gabe dohot deke nang pidungi rupani dibaen songon pelian si pelihonon na tuaka berhala na tadok nak kiningan. Akaido akamang dohot tamuinang sirasi ponon ni Jehovah sian tanoon. Lapatan na dangadong inganan niaka pangalaho si songoni aka jolma si songoni di Portibion ikut disapu bersidui sian sisi ni tanoon. Hamo kadongan saha porsiaon ahado pesan na naing dohonon na tuhita merdu mutu berita masai rupane. Ahadu muan nan waing tu situasi ta di partikianon. Tentu pesan na parjulu na naing pasahaton na tuhita hupikir dakolan di zaman ni panurirang sepanya masa nasongoni. Jadi ini sekaligus pengingat tuhita dakolat di zaman ni panurirang sepanya masa na mardebatahon debatana asing. Sahat tu tikiope adong dope pangalahwe. Adong dope aka sifat-sifat si songoni. Holan itu tu mungkin tampilan na do na beda wajah baru ibana rupane. Jadi molo heata jaha buku ni Eka Dharma Putra bunga rampai do inian adong do sada buku na met di surat Beliawi judulna ilah zaman baru. Illa zaman ini ninda rupani. Jadi ilahi adong duisian na julu satu sadarion. Walani mungkin tampilanna berbeda, wajahnya wajah baru. Songo kejahatan ini sia zaman ni siadam satu jamat tahun adong dwe modus na do na berbeda ate. Jadi upikir ido na parjulu na macai takas di paingot sia trupukon adong doi satu sadarion. Jadi mengingatkan kita asa toktong hita rupani waspada jala unang bagian ni hita. Merdumutusiman waing napadua hodidok pasiding ma. Jadi molo nunga taboto tong adok si songoni ba pasiding ma pangalaho nasai mengalului Allah alternatif. Allah alternatif. Debatana asing. Adakya debata kompromi tu pangalaho si songoni. Jala maralo dui tu patik ni tu hatai. Terlebih tu patik na parjulu doho patik na padua honiate. Unang adong debata na asing dukon niyaw na ninay rupani. Hamo kadongan saha porsiaon taringot tu Allah alternatifon. Gabe taringot tiba tu buku ni Opui Eporus Emeritus Pendeta Dr. Darwin Lubatobing di bukuna na berjudul Berteologi di dalam Ilustrasi adong do diguriton opui berita mardongan poda taringot tu Allah alternatifon. Jadi molo hukutip rupani bahurang lebih songonoma beritana jadi adong masada ama Rome bana tu gereja. Jadi tongon berjamita dope padita manang pastori. Jadi ditiki nama begi hola masuk ibana tu gerejai dibereng ibana ma adong gambar di gerejai. Sada gambar ni Tuhan Yesus, sada memang kebetulan adong di sini bain gambar ni simbolis. Jadi ditiki sangat ibana tu gambar ni Tuhan Yesus si bah itor marsinggang ibana, saya tangis ibana. Duksai i lawi bana muse
tu kabar ni si polisi tok songoni rupane dungi hudul main na ibana huhuk ma sai di parrohaho padditai buti anggo rohani padditai pastori ba ala nasadar do innon amat taon di jamitane pastori sika cerita rupane sai ma namar minggui ba disengaja paddita manang pastorom ma madapoto ni bana disukum ma nakiningan ditiki namar jamitai yau setangis sohuida dungi lao ho marsoba tu kabar ni Tuhan Yesus ninna dungi cerita ma amata di do ibana ma ido pastor nami nasadar duau jol ma perdusa duau gudang duaka haja hatok ku ula ido asa marsoba ututu hatai hupangido pengampunan asa anggiat di palua sau di hara jaun nai ninna jadi Roma muse pastori mat dokon alai lawo muse tu kabar ni siboli senna imada pastor nami husadari dotong atik buadang di jalo Tuhan nihau jadi hupangido tu raja ni sibolisi molo pedi narokoi asa unak pahaci tu dibahain ninna amatai rupane mangalusi pastori manang nasongo dia ujung ni ceritai danga pala binoto alai pesan na naing dohonon na disi satu sadarion sai adong dope pangalaho na sai mangalului Allah alternatif. Dang bui memang pungkirata di partikiata sinuaingon pangalaho sisongoni sai mangulu dope sai adong dope sian hita naolo rupani menduakan Tuhani. Dang naso Kristen ibana tohode bana Kristen alai olo dope majalugugu sian na asing siat tu hatai mangido pangurupion sian na asing mangido panuturion sian na asing tohode bana martangi yang tutugani alai di sisi na asing di saat yang bersamaan tong dipangido ibana sian na asing rupane apalagi di jamata na serba instan jala jol mau pesemakin praktis do rupani simpel nuaing ba boido gabe tergoda halak lao mangido si pangido onna mangalualuhon si alualuhonon natusi ai olo do tutu tangiangon martangia kita sonari dangitor saunari dia lusi Tuhani ate daksongon na mangalang cabe na martangiangi holan ni hara rupani torsiak dangadok kita nuaing martangiang amen nita tormadik di jolota nata pangidui misalnya dong martangiang rupani sadana buru manang doli leo matuhan rokat nitodi ninna itor madik di jolonai itor hadir di jolonai rokat nitodi dangadong yate atik bohado lumeba atik bohado agak lebat tapangidu sonari bulan narodo ro manang tahun narodo yesoi 5 tahun nai ro alus nitangyak tai jadi jol mau dak sabar hapi adong diberi arupane di tempat lain begitu dipangido itor dialusi ibana jala itor adong alusni pangiduan nai jadi holo do songoni Kristen do ibana alai ditodong do dalan hamaguani ido asarak pola longang rohata mamereng akana masa di partikianon gabe marak do taida rupane praktek-praktek keagamaan sisongoni bahkan hira lambahak do taida nuaing aka dukun berkedok agama bah sahirana agamais do berengon butul-butul do malim imam berengon alai dibungkus rupani marhite-hite aka ajaran-ajaran lain gabe jojo do hita longang museon sa ini tarupani agama ahon agama dia do pian narwan nita alana adong na mencampur aduk sude aka parbinotoani dohot aka pangatusiani gabe hita rupani na songonon gabe buido bing alani manati ta ido nanaing dohonon na sonare tu hita pasiring ma aka pangalaho si songoni sotung dohot tita tarela tuaka ulaun si songoni napatuluhon hohom maho maradupon Tuhan Jehovah ayono nama arini Jehovah
Berdiam dirilah di hadapan Tuhan Allah sebab hari Tuhan sudah dekat. Hari ini Tuhan nanidokna najonoki ima hari ini Tuhan pamaloson naido nanaing dohonon na ido asa didok di Bibeli jonok nama hari pamaloson ni Jehovah tu Jerusalem dang liling be dang rupani martau dangi be tokin nai nama alana dang bui di pasobu aka pangalaho si songoni asaunang mangararati alani molo didok di bagasa trupukon hohom maho ninda bukan berarti dang nagabe pasipita alai paloas matuhani manibangi ngulum manibangi pangalahom manibangi ulaumi hobartu uhum hasitongani tuhani unak pola ta api ni dirita terlebih gabeta lului kambing hitam mate manang nama nalahon na asing rupani madok dangadong huula sisongoni saya ta api ni dirita daru kula sisongoni nita taingok ma dangadong nabuni dia dopan ni debata molo jolma bui tagabusi anggotu hatai dang bui tagabusi jadi hohom maho didok disi hohom maho maradupo Tuhan Jehovah berdiam dirilah di hadapan Allah pasobu ma Jehovah manibangi manang natau doho manang nadang alani pareso madirim huhut pamanat manang naung tau hita di adupan ni Tuhani na pasti aka na tau na say toktong satia tutuhatay jaloon ni ido upa hobartu hatawon nay hasatiaon nay lausongon ido sebalik na nakiningan jadi hobartu parulatay jalo otado upata ay didok do di ayat pitui ay nunga dipadiri Jehovah sada pilihan si potongon nunga diparbadiai halak na pinyonay totu suku-sukunan waktu hita kamang hotaminang di dia ma posisi taate di bagian nanaing si rasiponon di Jehovah ido manang di bagian ni akan naung pinarbadiaan ni Tuhan ido hita ma pare sohod dirita jala tapaloas ma tuhatai manibangi jalo otama upa hobartu aka nataula amin martangi yang mahita mauliate mariho Tuhan di hatam na hubigi hami paurato mai di bagasan rohanami be asa di parbuiho katami parbuena denggan parbuena tonggi di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho amin.